sgrumach is dish lawer le betrayg electric picnic. Shen titil ta gur mar mar kaint na Éire nimmel de gceartlár lena. Maar ta mai heb ik zo trouwel maar ta na zo so le in nog maar en zijn die in de weles niet te bliain. Agus en jagen kaint is Éire nimmel ben in er wel Éire nimmel. Ach maar ik schipnes asulan maar rei nie moet er nimmel ons van de Conamara. So ta maar kaint vi Éire in de taighde mara is my dear Thomas Macdara Ó Cuaig gcéarna tom ach Hier zijn eerst gehoord nou keel heen kennisju maar Mission Macdara Ó Cuaig is as al na bloem Conamara maar snel tapen na togu mensen maar ik schip dan Cuaig hier in de macroon al in de machin fout woord in mooie zie hier in tarsnije en we gaan te maken de winkel kwijt doen aardige als je naar togu misje maar we Thomas ra gaan we mogen doen iascach na uncail snel uncail in de chest testen je hebt misschien hier in de ninjo agus moet je iascach niet sin pectú tógus agar amach go hiile Macdara brín bliantóin. Agus an áitse ní head an Caribbean sin a Conamara sin an trá ile an inse má haint go finis go deo. Sin rúgu tógu mis na hesime fólum mo taighde ó hí cúrsaí Maria. S ná a rás misise tá cúrsaí Mara sa gaint choláit nó go dóran nó go caint nó go leagam a chu fiomá hín duine go bhhaile bólta chombo den ceartlár. Both sides of the ditch means that was Lord Tira, a town all been China, Marvin's ball, a town all in so Ashen of Horse mission, Tama Gober in Ish, left Foras Namara. Tama Gober was can score bliain. Shen Rains could pack to the hold my hand in my Goberlo, Bohessi Magobelo. Iascach Push Costa, August Moheda down. Plus, Dundalk with aggression might and glow or be Madame Kugelhogar might in the survey and work on Hosan. Shed part-time, shed Cuaig here and told them pector shop. I'm from the dish, Carl Rooney here to while, which nan tolerance and hang chawal. So be my Goberla iascairí foot na taighde. Cush Costa, Éire Costa, agus Conamara a Goberla chorchaman means to iascairí push. Agus tá Goberla my dear my left Foras Namara. So she needed drum or low me for law my dear. Foras Namara is aggregate chin a bunu, it's no lechadi, two lechadi. Agra starts, le he taighde in some winds in the Héireann or Foras Mara, le he memories now the tolls the star of her fall in start, Conamara starts, le he the kinny carty in le he get in the king to the main area, machine warners, machine the goon talkers many. Tá lá ein oran wall, come the guide, August again you put the tea, Rossadine, Mariachain, the Calabaga, the Gushlanru, Malakli Hain, Domorhead, Domori. Mount is Muireolaíocht na Éire. Agus mar Thosaigh is calm for hiascairí a chin mar tá muid gine when was garden out stag in hiascairí when was na the Goberla na hiascairí. Ach ní le iascairí is when the Goberla tá sé ram ó Sherivish Foras Namara. Tá mis Goberla Sherivish cólacha choras iascairí. Eine man agas na go bonus tá bantas na bud be tá beos ó warige is Weston no Julikin no Kinyash na the Goberla Kinyash. Tá John actually the Goberla Sherivish team got Muireolaí agus Foras be because she na Thosaigh of areas Solazensha Edamaraga Edamaraga is an ocean to Macaffer Thosaigh in the kinty with his slán of Conamara. Tá on Piers and she non tak back to snow left of the taighde. Shin John against could taighde no and keen. The Goberla na college teach you levels that agat the starts. They didn't keen to do with the Goberla. That we still has in the road keen for the law. The battle their father go back and get the Ellis Machin chance, pay with the Goberla na college teach you level and Nashina. On Drum means the Goberla chin, there's the boys. Also smelt on Sherivish again Éire that is first nation. Because in the taighde are Cúrsaí Éire, Cúrsaí mhuireolaíocht of financial physics the farraige, chemic the farraige. Agus anotá Sherivish corporate of fantastic sessions choreography, na hit in the case we with the poi, was the main farraige staff, the farraige go mar. Agus tan ethic for Muireolaí and fashion. Agus in the drum meets a Goberla cúrrach trochtall on the Héireann no na báid in institute lastas I dír isteach the tír agus amachas tír. Tá mai ceap amar dig in an muinte na Héireann damars gur Ireannaí mu lug. Tá mai lug na gúna Ireann. Fi muid rá ó Ireann nach an fashion as áraí mai. Ní ha Ireann mu lug. Agus tagan an na Sherivishi agus na Harry lug har muir isteach ogaine monaite. Tá go dech wan no excellent fashion. Ach tagan na monaite har farraige.
So tá muid gobar thug me graphics mas mar ma spanning sé tá strategy new fight chick for Conamara le hí mu chéine chuir in cíine machanse agus tá na berta se lug mar chudí agus is mé dtíine an reice dé mar á sin corporate image agus mu dtíine toisiige ach tá ógus paham frisna chuí good aibes chuú me gobar. sé go ólas gus gur cóla chuir fáil le hí áthú gin go stop. Éint na cins go mé náige fólain agus fellnach le hína gúntuach na ní. Agus léis níon an bhí me gobar chósaí taighde ach níon na ní hes a taighde in Éire. Nis sé go déine gon rud corporateach árbhís go me Foras na mar mar cheanna ní heháin náisiúntaach éidir náisiúnta ó hí taighde maria. Agus mar bhínas ná í barbá mai an náis go Éire sitste. Ní rud an tibí sin de bheith de ceanródaí éidir náisiúnta. Mai an náis bhfuil muide. Tá muide náis an tábhachta ó híh damí agus ó híh cúrsaí taighde maria. Ó híh ahuéire díobh. Mar tegan an áige agus an aim sin níor thar farraige thugaí, is náid bhfuil muide. Is duine dína dámar leis an amantí. So sin bhfuil múta me gcéad chun na léir ar bhealach chu rathúir is tíach éidir ní bheith maiall an síbetá. Tá magatí a gúis. Agus sin tuile gon níis seo tamachchaint ar síb na héire. Na bhí me fáil bh bhúteal na hána bhí sé báir an granite boulder se tháinig níos. Sin chlóhór atá le tíh uncail. Clocha tortar an tantar, Thosaigh trefar cultí, tí gair tí gealing an tam, gair nas gras mó. Chlóhór í tháinig amach leis an éire frún ar bhí sin tair for gar le fána na míle bliain. Chlóhór éidir, tá sin go mór leis an stáitse go háir leis an bubble se. Agus bheith muide na násar gcéad an Thosaigh agus sin bhreis. Ach, dá go mánaí le hí chreith, nu bheith man seo go spáintí, imeall. Tá sé sin imeall hir Conamara, tá éirí me deise imeall hir na cheoru. A fáisbhain sin a cúrsaí mara mar bheithan tú an Atlanta. Ní mu ar imeall. Tá muirs na gceartlár. Mar tegan sruna Muireolaí níor an seo an North Atlantic Drift, tegann sé níor an tíobh se thugaí, tugann sé aimsin thugaí, tugann sé sró thugaí, tugann sé fuinneamh sa bharraige ó híh tesaí i níor as fleair a níor tíobh se agus féin sé sus tíobh se sus dró na thorúa. Tegann an aimsin níor an neamh se bharraige, bin an aimsin sota dhéanamh na farraige ar meallach a níor. Agus sinna fá nachhfuil mu déine, bhfuil mu de gceartlár an lena fáilte bainna sin le cúrsaí maria. Ó híbna, so má éar léna go dúirt ríist cáil Éire, ná habair tá Éire an imeall hir na cheoru, habair tá Éire a gceartlár an Atlanta huair, tíobh heidir. Agus is bhd an tábhachta tá sin. Bhd eile freisin, de bhí me sin mar leidí nó, de bhí meas fáil tú ma éidir nó leis. Maiall leis go bhfuil an dam nús níorfáid pelle. Fébi cá tú a heasa a dam, tá tú gceartlár a dam. Tá cuine sin freisin, ní hamháin go mu i gceartlár an Atlantaí, ach maiall ar a chuig bhfuil a dam, tá mu i gceartlár a dam. So is chud tábhachta chun dam na iad. Nis le hí buntáiste bhaint is a síb bhfuil ma dam. Cachamas bar an farraige agus taighde agus le ní an testaí an báid. Agus tá báid ag éireann ó as cin céir bin sin na sasnaí go báilte an tugann báilte an helge na deag sa hochtam lá clia. Agus tóga bhí díreach le hí taighde maríana. Nis bád an cháúir ín helge se mar chola sin sean go chola le gairid na bhí chuide go óra an sinna do Conamara go amach. Sean go chola go leagnálainn ní méid go fagaidú. Agus tas is a farraige sé rá an Britannia's hunt with their long-range guns came been under the farraige. Sin helge a tháinig isteach, a bhí cachan an orach ar isteach sin na Éireach. Maiall bhí sin is satheach taighde tú sa chéideach, na bhí sé chéad thugamach tarní bhisteach a gáil heasnaí agus curú gunaíocha. Agus an sin helge cégur bád taighde hí de bád mhuireolaíochta. Sí bhí cachan an orach ar isteach le ní seachtain na cásta. Ach tá sé ní simú lei sin mar nar tháinig go réiteach a sin, tugann helge go éireann mar chuide go réiteach. Agus sin taine bh baisteach ná mhuirchú, cúbheach a gimach ar farraige maidin, an mhuirchú. Agus sní héad long a bhí aine a gáilach na héireann. Agus bhí sí tábhacht a rí sin chugann na gahart fu sí, has an go dúg sí trúpa síos as braclí a hímpultíh chéiréis ní mar sin héad a chuir díd náidir na trúplaidí le líon chugann na gahart. Achas bád taighde bhí tógadh mar léad lein sa hocht. Nis, ní rá bháil an a taighde tógadh Éire, nó de hí taighde go dtí go tógadh Celtic Voyager, 1997 go dtí ar farraige sin bhí chéadúir. Tá sí le díal faoi láthir,
mar go hééis ósráú dhéanamh. Bád vín se sin 2 méter, brinne mé hen goor surveyar se sí gobert moréan chud hós na tíine. Tá si ménéidir fi láhar sí le díal. Sahéintach vín le an farraige, vi sí diente le an núsún helgan duna chélaid, le amach dina taide, bhefa dina taide cinnig namara iascach man anglach gur báir frisin, iascach gur báir feiceal cechar a test nisce, feiceal roscudan hís fún, gosáid fuim, gosáid tomta fuim le hí, gus na chufa éisce ceá fút. Mar sin cael bhaidir, 2 méid mai déanamh sí le díal fi láhaid. Nína sam cin costas dána, nína sam. Tá sí ménéid tá sí ceangaita le céimh le scahabeg, so ceapan mar rinte réiteach a dhéanamh. Se dtíine sin cael explore, se sí 62 méter. Agus sé dín secha smúta ag tír láta againe amsugus éit, mar leis tíí le cholónín, siad Foras na mar taú Éire ach leis tíí. Agus san sin amach agus beidir amach chuúganí agus fin nó deochú na cecha duine báirt, idir cú agus ólaithe, ba háganí na tíoganí ólaithe. Bí muid báirt a fé deal lá beidir nó tíseachnaí brethir cecha go a survey, nó hagus muid amach, fágu muid sé cúna sinna calla from the gaiile, sé calla from the gaiile an baile tanke. Gus sé muid amach áitibis na Atlanta, spána me cosán íbanis go gaiile. Agus tá na fearis is fearr go bhfuil an chlár na crunne na báidte. Na bhí mis beg bheith mai bechar telefíisi go decín Jack Cousteau agus a Calypso agus a gine bhí sé tá seanbí le dhéanamh gé dramsna. Siad a bheith telefíisi go na fearis nó aimsní acu. A tá sé sin aon is ag éirin le hí cúlaithús le hí taighde idirnáisiúnta damnach an chin. Siad a bhus a dic bhus sa má san explore, feictú bin na caiifní sin bit a ggóla bháid, bin na fearis raige. Siad pectúr atógiú ón Cos ag an tenim taid seachtoplas sin an count virgin. Sin tenim taid na Dumbo octopus. Mar tá seachas na Dumbo mar tá só clós a rins fadid, nó sa bhí a cartoon bhíh Disney fadó. Agus bí sé hís an downs warige. Agus tógan picture sin tá ROV nó submersible aine version an Holland tenim tarach. Agus tá Holland bastí in as cún da chláir a rinne an chéad submarine as cin cé bliain. Bhí sé gobert bhí sulig go se an chuús ní leir, bhí sé cheappa go mar náisiúnachas. Bhí sulig mar tí gan IRB a sin chola heasna cheanahhaid. Chola Vericasá cheanahhaid, bhí sé ag na Americana. Ach an Holland te sí ar danas leis an pectú hógeal agus siad ní sé na náisina chaáhha chun te sin buideal sí sa agus tá muid ná sampla hógáil go nisci hís ar a dá bhaid sin. Agus mai dí mu gobar a éirin ach ní éirin na bháinna víns mu gobar. Siad cosán gon explore le gaiid, chéad sé bhí go bliain brinne sí hábhí ag Muireolaí seoltacha. Agus feicitú chu sí suas cin sfeile bag brinne sí survey le gaiid an sí dí tepan se caiite. Agus bhí sí hééis chu suastíh se agus nuas na tí Greenland nuas se agus níorgad aitha is reis go héad an sí eis go gaiide. So ní ha bháin go bhín sí gobar a chós na héan, bhín sí gobar na Atlanta, sé éirí bunáid a taig. Agus feicitú na bhín mu dina surveys amantí bíon ar an cosán áirid a leannacht, ba bhí sé sin leachaí map go bheith muid cecha bhfuil tíasc ó bliain go bliain, so ní éit muid an tíasc go leannacht, mai gach muid leannacht tíasc chéanna beidir, so gach muid an cosán a leannacht. So sinna fá búid heasá díine farsna. Agus mai dénn bíon na fearis nó aimsí sé surveillance na chluiche nó prán, so go siad a Dublin Bay prán ar a Maryland. Se dé tá cameras a sin chuir man síos a gluinn go farraige, agus an sin tá camera i mu blian bhfuir in na scólan, agus bí tú ná bí na chluiche na gúnaí sa láir nó sa buteach, agus sé cosú le chuníí tá páhéna ceáin, so bí mu an na paile chúide ag be ná eáil ciméid chluiche atá híam. Sé pectú tóid nu a bhíon bád bhí sí huasa thuaig agus talabed sin bálas, sin na bhada thua, ach bhád snéine tóid an pectú sin. Agus níos tá bád nóáin freisin le sí enimní ar as cúrsaí, agus maiile sin tháinig man seo hús, bhí sé gin an láir ar as cúrsaí, Persia, Tom Crean. En bhaigh bhín ar Tom Crean, is go as an scóil, fear i lista na gáha heasna héis go rábhaigh le éide, bhna bheith híos na fátaí agus cháir déide cipínis. Me leid agus listal se. Si a winter héine duine sé sin chum na bhíon bád na bhí si go seolas dagan an bliana. Ach bhí Tom Crean bhí se gobar as cúrsaí
le chola haisna survey an expedition for the downs in Antarctica in Shackleton. Agus de siad ra Shackleton na bhí go amach bhí sé gur trampoline bheith dhéanamh. Agus sé fáir a gur bheith dhéanamh maiall ní ra se go na géine. Chol se blug na scéalta móra faoin cruúchas neach sé rí. Ní ra se go na géine go na cúneal leis. Céim a gúnaí agus a golín cín. Agus bhealach sé sin sór se taighde mara. Níon tú choirt na níor amháin, tú na céim, tá tú méadú an na sunra i gúnaí a chur leis neolalas. So go béidir nach gún snéine is móhainach buntaiste as na sunra a chruneos muide a bheith sé an go na gúnta ar ní. Agus sinna fágann se táhachtach amach mu a gobar. Agus mar ómas go tamcrín agus nó go a bhéir buna go héin, sé dhéon bád nó taine tamcrín sin ceanna a formid réile sin baidir. Tá seo 52 méadar, tógiú hís a bhí go na Spáiní agus seol nachraí hain sí steach agus bhí chulagan na curfáiltrú na hain sí bhile go gaiile. Agus siad chuide go bhainte tamcrín i bhí sé budeal, tá inon defrií le tamcrín bhí sin budeal. Agus an budeal a bhí si tá sí héine i dtíanana bír, tamcrín bír, agus ní champagne a bhí nach tamcrín bír a héirhil. Agus sin dá bhád an bhreachtar hís an cóh harca, bhí hain si a díanamh. Agus ó tháinig an tamcrín, níor stop sí gobar a tháinig sí. Agus tháinig sí sí bhile as bhí go, bhí sí dtíanana tastal a féist, tháinig sí bhile is sí amach a gobar as lá. Sin méid bhíginn sí chéad sé bhí go ágad is fi trí. Had sinna a bhíginn go hen. Fiú teachtain se bhí sí hús an moréire na dtíanana an survey na chluiceán na pránsí bheith máidir sin gCárna. As tháinig sí bhile sin agus sé go síos go dtí muireolaíocht an is dtíanana mapa le gine le farraige, ba bhí dtíanana mapa le gine le farraige first. Tá tunscoil ar bun le géirín as cin scór bliain dtíanana mapa ar limistéar farraige le Éire. Tá limistéar fóthaine tá géirín go se nuí nuair a níos mún an talantáin as cin farraige. Tá limistéar mór eisteáin fóthain. Agus tá Éire inis ag ceann na tír, chéad ar fud a dain a bhfuil mapa omlan dinta ag gine le farraige tá fin na ganas. Is rud an táhata, agus íartú le chéin ceáil go bhéile sin. Bhil ceann na fáin nuair a hagans na cáblaí fibre optic trasna, bhí si gine fáil cná is fáirlaí a leagad. So tá cáblaí fibre optic cruúisteach le gairid má hamsa, a tháinig an nuas as níosla, tá tháinig isteach go mó ar a gus an bug, ní tú gine dochar isteach ar tála garó, tá tú gine dochar ar tála mín. So tá mapi antáhar éis sin. Chamar leis sin bina mapi coscósta de sé an osteach gon funne bina an nuirtí bheits a gal amach na hína muinte glí, le cén cosán is fearr le hín na hín funne bhí go tí. So is rud fadhar a chaisi mar sin, mai déir le sin gobar les cin scór bliain. No víns tú mapa ar bharige bit tú gusáid ton nó sandra, as bulik cuinn bád síos ton chuime mar se síos fút. Agus má tá an áid dain, bhí sé go le mar se, so bhíon an líneiste a chuúding se an lechas. Ach an sinna bhí sústéir tálaí bus seo í bhín se lechas, so caithe tú na cúrsaí bheith níos scoile gaith chéile í go bád a dhéanamh le hí ná a bhachfáil. So tá níos muile istéir tálaí. Ach obair mór bhín sa fé sin tar bun. Ach mai déine is obair sin tá bun le géirín taighde mara tá gcúrsaí an obair a rinne na glúnta chórún, agus a méadúir sin go léir chéile gcúrsaí na saithí is nuaim sí ar dain, agus mai déine ag chuirne neolalas. Tá dtíon tamcrín teach isteach gaiile agus thuúcéir teach isteach rúha. Saithíocht tá aine hósta hir na gaiile na chéta bliana a bhí tína ósáid agus gcúrsaid marcan ag talún agus le bhil bhí se go Spáine tuair fion na bhhaile san Spáine brandy tá cappa bhegus máile aine brandy Harbortime agus í dtíanana mar brandy chéir a riomh níos sa Spáine hanig se. Bheith muid tuair síos ceapain ábhar nús olm agus cuireáil agus ábhar mar blianta sír. Ach anis tá na seanbáid aine gúnaí, tá mu an ród leiste a tá na báid nuáin frisin, agus is cuideann an rud céanna. Ach an rud is tábhachtaí gamuid cuine le. Na ní rinne, ní bhumsa agus leite ach chun na daorógat ceach na ní. Tá muid chur sonraí ar fáil i hiúrascúna go bhainte na héiras na hí taibh bhá fógáin a bhainte sa bhla go machchan se. Ach ní bháin sin, maiall ar an áit bhfuil éidir, tá muid go dhéanana ar son talpas na cruinne. Ní go éidir bháine, maiall go muid i gceartlár an lena, ní muid ar nimil is go dána lugáin agus sin am chuid.